Oui, j'ai appris le patois en Jamaïque, en restant dans les montagnes là-bas, là, en campagne, avec des Jamaïcains pendant plusieurs mois. J'en ai venu. Ben, tu sais, j'ai jamais vraiment bien parlé l'anglais non plus, tu sais. Fait que j'ai comme appris à parler l'anglais en Jamaïque. Donc, mon anglais, c'est pas de l'anglais que je parle. Je suis capable de parler anglais des petits bouts. Mais pas d'avoir une conversation en anglais propre. J'ai appris à parler le patois jamaïcain. Comme ça, en vivant avec les Jamaïcains. Souvent, quand je suis en Jamaïque, les gens ils me demandent de quel comté je suis né, parce qu'ils pensent que je suis Jamaïcain. La façon que je bouge, que je marche, que je parle, que je monte dans les coconuts, tout ce que les gens ils sont habitués là-bas. Il n'y a jamais un blanc ou un touriste qui va arriver, qui va faire ça. Donc, souvent là-bas, c'est ça, les gens. Ils pensent vraiment que je suis Jamaïcain. Quand je leur dis que je suis né au Canada, ils me croient pas souvent. Ils disent, mais non, c'est pas vrai.